Dear Mr. Lonely, naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbiag ita kat impatulod. Ti pagayam ang nagpailingad itinagan Aleyo iti Nueva Vizcaya. Kastoy man ti kunana, Dear Mr. Lonely. Awagan nak itinagan Aleyo. Nakaragragsakak idi magunod ko tinasamit awen ni Ana. Panagriknak kat nakajakpatak. Naiset nga rod ti kasarmi. Bueno papagayam, intay denggan ti pakasaritaan ni Leo. Dito'y drama tayo. Dear Mr. Lonely. Congratulations, Leo. Talaga gayam nga kasarkan. Un, ma'am. Kat agyaman ak, ma'am. Inala na ka talaga ninang mo, ah? Yang angaw yu iti kanya ka, ma'am. Ngamita, pimudno. Nagayam tinagan dya ikasar mo. Kat nakapimpintas iti picture na. Napimpintas iti personal, ma'am. Naklata ka talaga. Ngam naragsakak para kan ka, Leo. Sigurado nga atendarak to ti kasar mo. Amon pare, saan na mamati ni Jenny nga kasarkan? Naikan mat iti invitation card, ah. Kasano, manhuabulan mo nga inararem, binasted na kay di. Ita, adayo napimpintas di ikasar mo ngam iso. Anya ti kayat mo asawon iti dayta? Agbabawin tanong ko makinayat na kay di, dinagan na ko mati nakasurat iti invitation card, a bride. Ha? Si kamat. Ay, sumardang kan. Kisunday ta sumungad. Umaymat mangan dito'y kantin. Ay, wen, sapay nagsungit day ta. Leo, nagagat kalakid din aya amang isagsagana dahi ti pagkasaran nyo. Rabiin ngam adda ka payla ditoy. Adong amin dagiti namnamaan mi abisita, manang. Naragsakak para kada kayo kani ading ko nga ana. Amok, nga adu tinagar-aram kan kuana. Nga siyak ti pinili na. Idinto, tas anak matunay agwapo. Si kakit dimat. Among namin, binagaak ni ading ko. Asaan agwapo ti pilyan na. Tapno saan nga agsakit ti ulo na. Ha? Apay mo't ngay, manang. Ay, kaduan nga min agwapo. Kat ado ti babae na. Adapay bisyo na. Kasta ka di, manang. Kaduan, iso anariga ti makiasawa iti gwapo. Taawan peace of mind mo. Kan isardeng mo man nga ibaga asaan ka agwapo? Ha? Ay na Leo, gwapo ka. Saan mo man at agibasitan nga min day tabagi? Ana, itimpla amamot iti kapi ni Leo. Itay pa'y ama kumikom iti pagkasaran nyo. Kat ni, rabiin. Itimtimplaak nga rodan, manang. Ipakita mo't sweet ka kunkwana, ah. Sweetak mo't, ah. Ala, inka ito day takape. Sige, manang. Sweetheart, agkape ka pa'y. Saan ka unay nga agbanbanog? Agyaman ak, sweetheart. Adapay trabaho minton bigat. Saan ka nga agpuyat? Basta para kan ka, aramidat ti amin. Amok, nga adunto dagiti kabagyam nga umatindar iti kasarta. Isu akayat ko, anaurnos ti amin. Agkape-kape nga rod, tapno makainan na ka. Siyak tinangbik iti dayta cookies. Iso arum ba nga ibusam dayta? Leo, kumusta ti adda asawa na? Naragsak ka di mo't laang? Inspirado ak nga inaldaw, ma'am. Naano siguro ni misis mo, anya? Nalaing pa'y nga agluto, ma'am. Isu nga rod alumuklo kumaga ka. Nagswerte kan anak kaasawa iti naanos. Napintas ken nalaing nga agluto a misis. Wan, ma'am. Isu asaan kamot nga rod nga umabuso, Saan, ma'am?
Amo mat, nasingpetak a tao. Palpalagipan ka laang. Saan ka di akas ti paset mi aninang kadagiti agasawa? Timang bagbaga kan mang palagib kadagiti anak mi iti kasar. Un ma'am, ket agyamanak iti palagip mo. Sa anak nga umabuso, tay ayatak ni misis ko, ma'am. Nagmayatan ti biyag mo, pare. Apay anak ko namday ta. Lumuklukmag ka. Madlaw naragsakay ti biyag mo itan. Siyempre, nasingpet ni misis ko. Kunakon kahit. Uy, kanayon nga agdamag ni Jenny. No kasanon ti biyag mo ita. Apay ang sikat ipagdamagan na. Siya kumaa. Inaldaw kami mat nga agkit kita. Hindi nakmat ngamin kasarsarita. Amo matanda dya babae. Nagsungit latta. Iso nga awan ti mayat nga agaram ken guana. Sika talaga. Dakala talaga ti babawi day jay. Tas saan asika ti nakaasawa ken guana. Medyo ang selselos ni bakat ko. Ang kayat ko mat Tapay. Agselselos ni misis ko. Akas jay kapintas. Idinto ta sa anak mat unay agwapo. Ay kayat ko mat pare. Ay, wanan niya. Anya nga ti pagselselosan na. Dagita katsachat ko a babae. Apuro mat office mates tayo. Ken dagiti kakasinsin ko. Baybay aklat tamot Umiisem-isem aklat ta nga oray agselselos ni bakat ko. Nagaw-awid ka pa'y laan! Nen! Apay ngay, agibarsak ka matan. Ijay ka na yan ti babaim! Anya a babae ngay bagbagam. Ay na, regalo ni Ninang dayta imbarsak mo. Nangina dayta. Adda ka mat, Leo. Manong, agpalamisak man pa iti ulok dito yung farm mo. Apay nga ita ka lang ang nakalagip ng may. Nabaybayag ka nga ayaban. Ngam di ka mat pumasyar dito yung farm ko. Diyak nga may nasangsango. Sa bagay, duwan dagiti babasit nga anak yo kay ni Ana. Ken adda trabahom, ken adda pa'y sideline mo. Dayta nga ron ti makagapo. No apa nga agap-apa kami nga agasawa. Anya ti pagapapaan nyo ay Sobrang agselselos, manong. Makauma. Si kakit dimat. Kastalang dayta. Angam adda ka di rason tapno agselos. Awan aramida ka, manong. Trabaho kan balaylaan ti ayan ko. Marabianak lang nga gawid. Dayjay, agwalan. Una yun ti kasta. Tila maibarbarsak nan. Nakaungungat. Ala, ano samlatading ko. Anya ngay nga rod. Iso apang panunutak nga rod. Ngawan sirbiti kinapintas na. Tas selosa mat gayam. Isunti umawawag, manong. Sung bata madagos. Una, tanudyak sung bata na dagos. Sa bali man ti panunutan na. Hello? Apay ngawon ka pa'y laan. Sa di naman ang tiayan mo. Adda ka man ang ditayan ti babaim. Ana, Saan ka nga gaw-awid ta ditamon? Ana, dagan na kumamat Awan ti danggak kan ka, babaero. Manong, si kaman lang ti makisarita kan kwa na. Tapno mamati, nga daak dito'y ayan mo. Muti ta cellphone. Hello, Ana. Hello, Manong. Si kakading agpaiso daytoy. Wen, sakday toy. Ni Manong yu Rafael. Adda dito yung farm ko ni Leo. Di ka madanagan. Ta sakti makamukin kwa na ditoy.
Nasaya at no dagayam di tamanong. Agawid inton madamdama. Imay na lang pinasyar da ito'y farm ko. Ay, sige nga rod, manong. Bye. Bye. Oh, anya, manong. Mamatikan. Tigrim at gayam dyan na asawam. Nakapimpintas nga ay na, nakauyuyong gayam. Diyak nga rod impagarop. At dumanon iti kastoy. Ala, bayam lang nga din ko. Kat da ito'y titandaanam. Di mo dangdangran ni misis mo. Awan, ti puli tayo, ti mangdangran, iti asawa na. Tandaanam da ita. Puunay matan ti ka sa sideline mo, pare. Nuamom lang pare. Diyak la kaya ti agawid iti masapa. Ha? Tapay, mat. Agungot manan ni misis ko. Maibos ti pasinsyakan ko na. Anya? Dan samot tan ngagbalbalin na naungat ni bakit mo? Makapa-stress gayam. Nukas jay a klase ti misis. Ay, kunam idi kay kayat mo. Sa balitan. Kaslasaanan nga iso jay sigud a pinakasarak a misis ko. Apay nga nagbaliw. Awan mo ti aramid ko, pare. Amom dayta. Wen, amok na ita. Ni misis ko ati mas rumbang nga agdanag. Tadda chicks ko. Ha? Siga talaga. Kunamlan loyal ka. Kasano? Babae mat nga minti umasidag kanyak. Ay na, di mo luklukun ni misis mo. Sana makadlaw day jay. Ay na pare, maamuan nanto dayta. Nalainga nga agilimod pare. Nuapay mo ta siya nga awan aramid na. Ay, pagsuspitsaan da. Talaga ka di nga awan pare. Ang mga naisik-sikretom laeng. Ay ha? na, talagang awan pare. No kumadda, di naamuam kuman. Idi pa lang baruag, mabutang akong agloko. Tamok ti karma. Ha? Uy, di nakman konsensyaan pare. Ay na, pudno ti ibagbagak pare. Narigat ti makarma. Isu aday takalukwan nga aramidam. Ay na, isardang mon pare. Saan ka ngayon lutuan iti kanam? Tamok nga adda babaim amang ilutluto iti espesyal a kanam. Saan ka makasungbat tapod no ti kunak? Mas pilyam ti agulimat tapod no amin nga ibagbagak nga da babaim. Ana, mga anak. Mabalin ka di. Sardangamon nga agsersermon. Saan? Naskan nga ipalakam ko kan kati sakit tinakam ko iti panangluklokom kanyak. Anya? Aglablabos kan! Sige, kasta! Pirjam dagiti gamit diti balay. Buongam dagiti kayat mo abuongan. Ipapas mo ti pongtot mo kadagiti gamit diti balay. Sige! Diyak laim pagaropa. Akasta kagayam. Agbababawi ka itan? Anang asawa kanyak? Ha! Nalakalaang nga ibagam daytan ita? Tadan na sarakam asabali a babae? Makapauma ka. Panawan ka man langan. Saan ka niyang subsuble? Ijay ka na yan ti babae! Inapa na kamanin ni Ana? Kanayon mata, manang. Ay, Uray mang manganak. Ung tanak. Uray kayat ko ti aginana. Ung tanak latta. ay, oo na yun. Mas daawak. Ngamin, saan mo't akasta idi ni Ana? Diyak man amo. Doa pa'y nagbalbaliw matan. Bayam, tabagbaga akti kabsat ko. Rumuarak pa'y lang, manang. Tama pa nagkagpalamiis. Mapanak i Farm ni Manong Rafael. Manong, awanan ti peace of mind ko i balay. Nasakit ti ulo ka. Gaputa ka na yun nga apaan ni Ana. Mariknak tiriga ta pagdaldalanam. Layo ading ko. Nurumwara ka balay mi. Sa balilat tati panunutan na. Ala, kasaritam latta iti na alumamay. Kasta lang matikasapulan nga ramidam. Malumamayak mat nga agsasaw manong. Makaong hutaklaan. Gapu iti kinalaing ng agsaw. Isu ang mabugkawak numaminsan.
Ala, yat atidug mo pa iti panagan-anos mo ading ko. Ipagpagapom kadag iti anak yo. Kan laglagi pam. Dakas timang pasakit iti asawa. Oh, kumusta kayo kini misis mo? Awan latta, ma'am. Kumarkaro ti kinasilosa na. Ninang kunamlatan. Leo, normal kadagiti misis ti agselos. Kan amangan mo't ngamin no adday naramid mo iti. Awan, ma'am. At dalaan dagiti kachat-chat ko nga office mates. Kan babae a kabagyak. No makita na ko nga agsel-cellphone. Kasta unay tirurod na. Ay, katan-ano sama. Pagsilusan nan sa amin na babae. Nasobraan ng samatan ti agselos. Ay, kinasaritak ni Ana. Kat, anya nga iti resulta na, manang. Ay, pinagsasawan na. Nagadong akakasakit nga imbagbagana. Apay kano a makibibiyangak iti pakasagnan nyo nga gasawa. Pasensya kan manang. Tanay ramraman kan. Sa anak mo't a makibibiyang. Kaya't ko laang abagbagaan. Taambok mo't asubran ti araramidan na ka. Siya, kasmanang na. Nas ka na bagbagaak. Ay, Bayam, manang. Taawan ti sabali amang resort iti daytoy aparikot. No di da kami nga agasawa. ala. An-ano samlaang ading ko. Di mo ko mapampanawan. Agpakpakaasi akan ka. Ngamin, no pumanaw ka, kaasi laang dagiti anak yo. Oh, adaw mawawag iti cellphone mo. Nangikabila kon. Aday jarabaw ti lamisaan. Apa nga da dita? Ingkabil ko nga rudita. Ay. Ah. Ah. Ne. Apay ngay. Number laangan mo ti agparparang dito yung cellphone ko. Indilit mo amin akarga ti phone book na. Puro mo't gayang babae ti nakasave dita phone book mo. Iso nga in-delete ko aminan. Ay, unay kan. Gapu iti dayta nga ugali ni bakit ko, kayat kon asinaan. Anya ka diti rumbang nga ramidag, Mr. Lonely. To'y pagayam mo, Leo. Leo, pagayam ko, uso ngamin itantisina, itinagbaitan dagiti agasawa. Basit lang asa na pagkinaawatan, when no madiscobre da iti tunggal maysa, sumka na dagos iti panunot dati panagsina. Leo, nasaysayat no kasaritam lata ni bakit mo itinabanayad. Nunasken nga i-date mo tapno maayo aramidam. Akasla daytay agin inarem kayo paylaan. Ipakita ken ipariknam ti panagayat mo iti asawam tapno ang panggapuan na nga agselos. Bueno papagayam, ditan tinagpatinggaan ti panakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagayam ang nagpailinged itinagan a Leo iti Nueva Vizcaya. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kaninsurat para iti radyo ni Elena Nudo. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika aken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kenda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.